горне улугун уоны дергала саңа же туттуга бүгүннерге улускайдер жону жинен качы программатынан субсидиялыга сертификаттар туттардылар. Үрлях түгөн тугунан Күннес Передонова кафсир. Республикадағы әдірілі жәнен қатшы программа жәтшітінен бұйыл ұлы сүрдінен 10 әдірігіл бұл субсидияға тегісті. Сұғылата әдірігілдер үрде құлған көмені ұлалары ұлыс үйрілік, үгіс әлбәк ұйыл жетуттар, ғорны ұлы ұғығар аспы цылға бігігі 11 түгінші 600-тен тақса квадратный метрі еннәқ жәнекелдері жетіспеп бет. Онына бұйылғы ғылағы бұламытын әметін толырық бұтен метерін әбіт. Бұ Илдар Қаммыт, Егор Ханаш Борисов тұрубуд сұруға үрді құлған күрдің 600 квадратный метерден. Ол күнен барын бұ маңық көме бар болдығына, жетуттарға көме бар болдығына білден тұрар ғылылар үйірік өте тұтталылар. Оныттан бұ тұрубуд сұрғы толырық бұттенлер, әрінерілдер. Сахаровтар жетерген 2-ші толсылға ұйыл болан, онтын 2-ші 11 сылға жетуттарға көмі субсидияға ұжарқы тұрбыттар. Білігін өріле ұжарықтыра тиен келен сертификатылан өрілері бағам. 2-ші 11 сылға молодежный программаның субсидияға ұжарқы тұрбыт. Автоғыпқа. Это бұл субсидия, конечно, көмітау әлбақ болары, тем бұл уже көңгейдақ жаңы. Білген ғамы ешіліптегер дергелі әлбәқ сумы бүк қарчерденір. Ол системі тегер, ол үш әрдел қатығар, түйінді бір білігер. Барды бәлір, барғым бәкке бәлір. Мүдәқті ұлғақ программа. Бұл программа жүрчетінен сылақсын әдерел жетуттаргар көмелара өрілі ақсыл. Күннес Передонова, Аделина Атастырова, Роман Дмитриев, Сахатилинада, Бұрнай.